Había una vez una niña llamada Sammy, que le encantaba escuchar los sonidos de la naturaleza. Un día en clase le contaba a su maestra y compañeritos que había realizado una caminata, en la cual conocía varios sonidos como el de un perrito. Sammy, ¿cómo hace un perro? Wow. ¿Cómo? Wow. Y era uno de los más que le encantaba. Ese mismo día la niña siguió su caminata, feliz siguió su caminata ya que el día estaba muy asoleado. Pero a los minutos después se vino una fuerte lluvia. ¿Cómo hace la lluvia? Haga así. Lo cual le ocasionó que Sammy quedara empapada de agua. Y en ese momento comenzó con sus manos a palmear y cantar. ¿Cómo es la canción, Sammy? Sol, solecito. Así, ¿ve? Sol, sol, solecito. ¿Cómo es? Sol, solecito. Siéntame un poquito por hoy, por mañana, por toda la semana. Una vez que esperó que se secara su ropa, continuó su caminata donde se encontró una terrible serpiente. ¿Cómo hace la serpiente? ¿Cómo, Sammy? Lo cual le pegó un susto y pegó un gran grito. ¿Cómo hace un grito? Luego del gran miedo, quiso continuar para conocer más sonidos, hasta que llegó a un pueblito donde encontró y observó varios niños tocando tambor, de una manera que reflejaban en su cara felicidad, mostrando que le gustaba realizar sonidos con ese tipo de instrumento. Una vez que terminaron, Sammy le dio curiosidad y se acercó a pedirles que le enseñaran. Toca el tambor. Nuevamente siguió su camino porque aún ella quería conocer más sonidos, y a los 3 minutos observó un gato. ¿Cómo hace el gato? Miau. Haga, Sammy. Miau. Sammy. ¿Cómo hace el gato? Miau. Lo cual estaba abandonado. Por esa razón a Sammy le dio tanta lástima que lo alzó y se lo llevó junto con ella, para que le sirviera de gran compañía. Siguieron su camino, alegre por ir conociendo más, en el cual se encontró un lugar tranquilo y se durmió un rato. Sammy. Haga así, ¿ve? Duérmase. Así haga. Haga. Así, véame. Véame. Así. Así haga. Lo cual tuvo un sueño de algunos sonidos que había conocido en las caminatas anterior, como el de la serpiente. ¿Cómo hace la serpiente? Haga. Sammy, haga. El tambor, Toca el tambor. la lluvia, esto porque la serpiente le ocasionó un gran susto. El tambor era un sonido encantador y la lluvia una terrible mojada. Una vez que se levantó, Sammy comenzó a pensar que los sonidos son muy lindos y les da felicidad a los niños porque son sonidos que encontramos a nuestro alrededor. Y en esa caminata fue obteniendo el conocimiento de animales e instrumentos, y una vez que finaliza su caminata, comienza a hacer los sonidos que conoció en cada paso que realiza para seguir su camino.
Diga adiós. Adiós, diga. Diga a la cámara adiós, sí. Y yo se lo paso ahorita. Adiós.